Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramideg. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init. Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunag. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak, adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii, adda sumaruno abannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam, no tangaden tayo ti langit, addalatta na bisked atakyag, akada tayo, ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana ti biyag. And subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anag pailingad itinagan a Joel, nga iti agdama kat adda iti Dubai. Ngam sakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Shout out kada Dayan Carol Yoda, Michelle Agualin, Rex Rapisura, kan Lynn Tolosa, Jessica, Ginalyn, Riza, Rochelle, Princess, Aljay, Ashton Lita, ti Santa Barbara, Pangasinan, from Priscilla Cabral, ti Jeddah, Isko Fernandez and family, Kabang family, ti Binalunan, Pangasinan, from Rose Ann Fernandez. Makablaawan ni Demi Niveras, ti Nalvo Sur, Luna, La Union, from Nida Niveras. Joving Bersabal and family, Judith Bersabal, ti Bamban, Nueva Vizcaya, from Leonora Bautista, ti Binalonan, Pangasinan. Alejo Taberna Mundo family, ti Tangadan, San Quintin Abra, from Leniki Alejo. Amin na barangay officials, ti Kulit, Lalo, Cagayan. Isuda Kapitan Edmond Ramos, Kagawad Mario Pascua, Nico Jocareza, Bong Palpalato, Zeni Ortesa, Boyat Ramos, Resito Martin, Edgardo Laod, Treasurer Lydia Omoso, Secretary Lizelle Jocaresa, amin a BHW, BPO Ednalyn Torres, SK Chairwoman Marvy Pascua, kan amin na Barangay Tanod, from Margie Ramos Cornejo. Mama Alma Sagon, ti Barangay Baruan, Agno, Pangasinan. Ayala family, ti Hawaii, from Aji Lloyd Sagon.
Lenny, Aldrin, Bona, Julius, Ledy, Ann, ken Herman, ti Sabuanan, Santa Lucia, Ilocos Sur, from Marlene Mendros, ti Hong Kong. Shout out Benny Marrapacon, Inang Tessie Velasco, Leonora Agustin, Carmelita Ancheta, Papang Abunjo Abrohena, ken Mamang Joey Abrohena, from Mary Jane Abrohena. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Joel. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo amang bukbukal iti Ferds Caballero YouTube channel. Ilangad naklaangan manang itinagan a Joel nga iti agdama ket adda ditoy Dubai. Mano atawan moten nga agtrab-trabaho ak ditoy manang, ket daytoy ti umuna pagilian a nagtrabahoak. Dakkalayaman ko iti Diyos, tamaya ti trabahok ditoy. Iso adya kon imalis pay iti sabali a pagilian, nga agbirok kuma iti nasaysayaat a trabaho. Ti pangamaek tinang tulong kanyak, tapno makaumayak ditoy. Gaputa na bayag dametan nga agnanaed ditoy iti pamilyana. Iti kaaddak ditoy, nasarakak ti YouTube channel yo. Ket dagiti maipatpatangatang apadas ti biag, tinagserbi aliwliwak. Adamot padas ko akayat ko apaikan biag, ket sapay kuma, tamapili met a maidrama. Rugyak man nga rudmanang, ti agsalaysay. Anya nga Joel, nakasagana ka ka din nga agpirmay ti kontrata iti pa nagtrabahom ditoy. Uncle, nakasagana akon. Katagyaman na kiti ado at tulong yung kanyak, tapno makadanan nak dito Dubai. Awanan yaman na. Talaga kaya't ko atulungan dagiti kakabagyan tayo di Pilipinas. Dagiti interesado nga agtrabaho ditoy Dubai. Nga mamumatan ti biag ditoy. Saan analaka? Maawatak, Uncle. Inaldaw ang makigubal ka iti trabaho. No daduma, kurang pa iti oras ti panaginan na. Aramidak ta amin nakabailak. Kasta ti kayat ko, Barok. Agagat para iti pamilya. Uncle, pudno abasit pa iti anak mi ta asawak. Ngam adamat dagiti kakabsat ko at tultulungak. Tapno makaturpos da iti koleyo. Sakmat lang amin tinamnamaan da. Narigat ti maya tayo kadakwada. Iti ka nito a pinirma amon ti kontratam. Kaya't nasawan a mabayag asaan ka makasubli iti pagilian tayo. Amok na ita, Uncle, ngam kasapulan. Kaya't ko makapagturpos dagiti kakabsat ko. Tapno maandaan damat itinaranyag ang masakbayan. Alang arod, good luck, Joel. Amo kakabaalam da ito'y para iti pamilya. Manong, kabarbaro ka dito yan niya. Wen, madlaw ay ha? Wen Manong, madlaw nga dagiti bagong salta ko nada. Kastamot ti tsura kididamo asumang putak dito yung trabaho. Talaga gaya man napudot dito yan niya? Mayroam kanto matlang, Manong. Mano atawanan niya daka dito eh? Dua tawanan, Manong. Ngam madlaw iti langam nga ubing ka pa eh. Wen Manong, ngam kasapulan para iti pamilya. Kang runaan para kaninanang ko. Agpada takyayam. Kastamot ti kang runaan na rason. Naapay akinayat ko to may agtrabaho dito eh. Anya ayat ti sigod na trabaho, Manong. Idadaki di Pilipinas, agkons-konstruksyonak. Uy, nasaya at mat. Tapno saan ka unay marigatan dito eh. Sapay la ko ma. Sana ti trabaho ti pagrigatan dito eh. No di kat tiliday,
gapoy iti homesick. Agpay suday ta ngayon bagam. Tay-tapay lang. Marikrik na akong dayta. Hello, Maribel. Hello, Joel. Kumusta ka di Lakay? Nasaya atmat. Medyo nabanugak laeng. Nakarong amin ti pudot na dito eh. Kat day ti pagkapsutan. Oh, kumusta ta anak ta? Ada pa iti pagadalan. Sukunag inton madamdama. Damag garod adamag kan ka. Kaano nakakano makita. Bayam ta i-video call kayo inton rabi. Tapno makasaritak mat anak ta. Di mo baybay ang tabagi mas. Aganad ka akanayon. Wen, bakit? Di nakpagdanagan. Ay wen, kumusta ngayon mat dananang? Ken dagiti kakabsat ko. Dayjay, nalaus ti ragsak da idi namuan da naka-abroad kan. Sigurado ka no ang makalpas dan iti panagadal da. Kasta ayan. Bakit? Agyaman na kiti kinaanos kan kinaman nakaawat mo ah. Anusan ta ida? Pagadalin ta dagiti kakabsat ko. Tapno, saan dan tumot ni agsamsam makidlat tan iti masungad ni aldaw. Maawatak Lakay. Saan pa'y matunay ang nagastos di anak ta? Iso at talaga ang matulungan ta ida iti panagadal da. Agyaman akmanin Maribel. Alang araw dan. Umawag ak tumot ken ka. Inton nawaya ak. Manong Joel, nangan ka din. Umay ka mga nun. Nanganak ko ng Jo. Agyaman aklangan. Kumusta mo't nga iti trabaho mi tayo, Manong? Ay, makabannog. Ang mo okay lang. Amin tayo nga da ditoy. Imay tayo nagtrabaho. Adda makagapo. Gusto ka, Anjo. Kaya't kung amin ti makaipatakdo iti bukod mi abala iti pamilyak. Tapno saan ngag nanayon ang makilublubon kami kadagiti naganak kan kakabsat ko. Kan kang runaan na. Mapagturpos ko dagiti ading ko iti panagadalda. Mayat na itang harapap mo, Manong. Sika ngay. Syok, kaya't ko ti makaurnong. Kabayatan ti panang tulong ko iti pamilyak. Kan, jay makaawid ak kumasaanan anas kan ngagsubliak pa'y ditoy. Kasta akmat. Katsapay la kumatain tundumtang ti aldaw ang makaawid tayon. Adan tupay kumadagiti tawa tinultulungan tayo. Ken gapwanan ti panagsakripisyo tayo. No apay nga adda tayo ditoy. Siyak lamay sama ng Emmy, jak kumakayat ti agabroad, takabaalakmat nga isakad ti asawa ken anak ko, ngam adda dagiti kakabsat ko at tultulungak ang makaadal. Ti arapaap ko ket masuportarak ida, tapno sumaya at met ti panagbiagda, ken maaddaanda itinarimat a masakbayan. Iso adya ko nagdwa-dwa, idi tinulungan nak ti pangamaek nga umay agtrabaho dito'y Dubai. Taamok adakdakkel ti masapulak ditoy, tapno maipaay ko amin nakasapulan ti pamilyak dita Pilipinas. Nagbalin akasingad ko ditoy ni Anjo Manang. Lakyan ni Anjo, ngam nadaras a nakasingad ko tanasing patmat. Agkadwa kami pa'y iti pagdagusan. Homesick ti kang runaan akalaban no mayadayo ka kadagiti ipatpatag mo Manang. Ngam inanusak ti amin.
ni Maribel dumawawag. Hello Maribel. Lakay, pasensya ka no na istorbok ti panaginanam. At na kami napintas nga ipadamag ko ken ka. Anya dayta, bakit? Ni Carlo, nakapasa iti entrance exam iti pagadalan na iti kolehiyo. Agbay so? Naglainan ni ading ko? Engineering ka no ti kayat na kurso. Sika nga ti mo na panunot na idi nakapasa. Apay mat? Tano saan aga po iti tulong mo, sana makaadal. Basta saysayaton na taagadal, umdasan kanyak dayta. Amom, ipanpanakkel da ka dito lugar tayo. Sapay ko ta saan da malipatan ti makagapo, no apay nga daak dito'y adayong agsaksakripisyo. Nayadayuak pa yun kada kayo pamilyak. Saan dan to amalipatan dayta, Joel? Sana bale, tayo nakaturpos dan ka ni Lily. Mabalin kong tumutan ta agawid dita. Urayak dayta ka nito lakay. Dakami iti anak mo. Mapasamak dayta Maribel. Aganad kayo kanayon dita kabayatan ti kawan ko. Sika ti rumbang nga aganad dita, Joel. Ado kami ngagbibinadang dito ino kas pangarigan. Ngap sika ngay. Sana bale, tada dito iti pangamaeg. Tinang tulong kanyak. Di naktubaybay anday jay. Joel, kanakan, dandanin malpas ti kontratam. Nagbiit nga aglabas ti aldaw. Wan nga rad, Uncle. Anya nga ti planom? Agawit ka din iti Pilipinas uno agrenyo kapay. Panagkunak, Uncle. Agrenyo akpay. Ado pa'y ti pagkasapulan dagiti kakabsat ko iti Pilipinas. Di nasangaat. Agawid ka pa'y nga road, sakbay nga agpirma ka iti baro a kontratam. Agbakasyon ka. Saan na, Uncle? Isupay ti pletek. Ipatulod ko langan kadakwada iti Pilipinas. Apay, di ka di mailiw, iti aginap. Mailiw ak, Uncle. Unay-unay. Ngam na pagsaritaan min daytay tasawak. Video call, omdas mo't siguron. Pangapapiti iliw may titunggal may sa. Bilibag ka talaga kan ka, Joel. Talaga ti pamilyam ti pampanunutam. Kasta moten dagiti kakabsat mo atol tulungam. Manong Joel, apaya saan ka matagtagari? Kasla na kaununog ti pampanunutam. Kasangay ko ngamin ita, Anjo. Ha? Apaya saan mo ngayon baga, Manong? Sana balin, tawan mo't lang ti selebrasyon. Nakasaritam ka din ti pamilyam? Nakasarita kong taasawak kang anak ko. Ngam dagiti kakabsat ko. Saan pa'y? Awan pa apulos ti mawag kadakwada. Ang nalabit abisi da. Nagrigat agasangay nga dayo ti pamilya. Nang runa nun naruwam ka nga da selebrasyon tunggal kasangay mo. Kan kaduam dagiti patpatag mo iti biyag. Ayos lang, Anjo. Pampanunutoklatan na tunggal aglabas sa kasangay ko.
Umasidag mutan nga umasidag ti panagawid ko. Naimbag man na panunot mo matinag day off, Joel. Kanayon nga minti pa nag-overtime mo. Kita lang dito, Uncle. Kan may sa, awan mat nga minti maaramid tunggal day off. Iso anay say-sayat langan anog trabaho ak, tayo supay ti matgadak. Ang Joel, kaanakan, saan ka nga umububing? Mano atawan mo nga da dito Dubai? Saan ka di? Amay kadwa da ito na kontratam, adi ka nagawit. Ado pa nga minti obligasyon ko di Pilipinas, Uncle. Ng panunutamat tabagim. At pagpatinggaan ti kabailan ti bagi ti tao. Saan lang mo't katatrabaho ti napatag? Ngam, no agsarda nga nagtrabaho, Uncle. Kasanon ti pamilyak? Kasanon dagiti kakabsat ko amang namnama kanyak? Sa payla ko makaanakan, tamudan to atalyawan ti adu a sakripisyo kan tulong mo kadakwada. Sapay la ko mga rod, Uncle. Iti may kadwa pa nagpirma kiti kontratak, saan akon anagawid manang Emmy, tama ilalaanak iti gastusek iti panagawid ko. Aklunak, desisyon ko daytoy. Mas pinilik ti agtrabaho, tapno masuportarak dagiti kasapulan ti pamilyak, nang runa dagiti agad-adal akakabsat ko. Ngam makabannog met gayam manang. At damat dagiti kanito akayat kunti sumuko kat agawi daklaangan. Kayat ko kumamutan ti aginana. Ngam mas pinilik ti nagtrabaho para kadagiti ipatpatag ko iti biyag. Mas naaya naklaang manang takalpasan ti mano atawan akaadak ditoy mangrugi damutten a makalipat. Di da pay malagipen ti kasangay ko. Di da malagip at ipanagsakripisyok dito'y balasiw taaw kat para kadakwada. Hello, Maribel. Joel, Oh, apay akas lamang kasangsangit ka. pasensya kan. Agkurang ti kwarta ang patulod mo. Ha? Apay? At dapay kano kasapula na bayadan ni Carlo di pagadalan. Hindi imbagak nga paghusto lang tin patulod mo akwarta para iti pagkasapulan mi amin. Kasla makarurot pa'y kanya. Hindi imbagak day taken kwa na. Ni, sana mabalinti ka stadyar na ah. Kunak man no nabayadan na amin na nakasapulan na bayadan iti pagadalan da. Saan pa'y kano? Adaman kano babayadan nan. Mabainag gamin kadakwada. Amang ano ipagarup da nga imutak ida. Mala, bebe amon. Sana day tati pakastresam. Bayam tagi patuludak manen. Pasensya amon ti kabsat ko ah, Maribel. Sana bale, tadandanin agturpos. Makalungaw tanto maten.
Joel, apay agasla nagunag ti pampanunutem. Kuang amin angkal. Imawag ni Maribel di Rabi. Agkurang kano dyan patulod ko akwarta. Tada kano pa'y nas kinabayadan ni adin ko dyan pagadalan. Ano ti problema iti dayta? Masya na kami ni asawa angkal. Isuda pa'y kano ti makagurakan ko ana. No sana makaitid adagos iti kasapulan da. Pagarupan da siguro. Ngayon imutan ida ni Maribel. Itapay panunutan dati kasta? Mano atawanan ani Maribel di pagdaldalanan ti para kadakwata. No adda sa bali apanggap ni Maribel, edi pa'y kuma. Tay tangarod ka tangkal. Ay, una yan. Dahil tatirigat na no si kalang tinamnamaan da. Nagrigat nga ratangkal. No maminsan, kahit kung taagawid. Ngam pampanunutok mo't ida. Ta sigurado asaan da makaturpos iti panagadalda no jak ida tulungan. Mom Joel, no daduma, masapol mo't nagpili ka. Ti pamilyam, wano ti bagim. Amok day tangkal. Ngam no itapanawan. Siguro, pamilyak pa lang ti pilyak. Tapno mairing Pasko ti tulong nga inkari kadakwada. Nga isumot ti pagsamsam makadanda. Agpirma ka manan iti baro a kontrata, Manong Joel. Wanan jo. Nga maudin da ito a kontrata. Sa anak to niya agrin nyo. Kanayon mo takas ti bagbaga iti pada tayo nga OFW. Sa balita nan jo. Nakaturpusan iti panagadal dagiti kakabsat ko. Adamot ang trabaho da. Isa makaurnungak mo ten para iti bukod ko a pamilya. Maragsa ka na parakin ka, Manong Joel. Kamodyanan na. Ti para iti bagim kan pamilya mo ton ti pampanunutam. Wanan jo. Katagyaman na kiti Diyos. Tatinarabay na kiti kaadak ditoy. Namnamag ka na sayato ti masakbayan dagiti kakabsat ko. Awan mo't siguro ti makunada kada kaming agasawa. Nagasat takit di amanong. Tanasingpot kayong agasawa. Nang runa ni bakit mo. Amo tayo mo't. Nga adu dagiti agasawa nga agapa. Gapoy di pa nang tultulong day ti pamilyada. Kat day tati dayawag ko na ita asawa kanjo. Nasingpet. Maawatan na ti sitwasyon. Iso talaga nagasatak. Kasano ngay Manong? Agawid ka kadipay. Sakbay amang rugi ti baro a kontratam. Kasta ti planok. Talagang minakailiw kong ti asawa kan anak ko. Agbakasyonak pa'y. Sakpay nga ilipas ko ti maudi a kontratak.
Maragsakan at nakaawid kan, Joel. Mailiw kami unayan kan ka. Kasta akmat bakit? Oh, kumusta kayo ni tanak ta? Nasaya at mat. Adapay lang iti pagadalan ti anak ta. Mapan kunto sukunan inton madamdama. Ay, amom, nabang aranak pa iti kaadakon dito'y balay ita. Sa balay talaga, no adda ka iti dimak kalam a lugar. Agasamot nga iti kabayag asaan ka nagawid. Wanarad bakit? Dagiti kakabsat ko ngay. Amuda ka din nga agawidak? Kunak man no sarabundak. Ada ka no meeting ni Carlo. Busy da amin, isong awan dalakay. Ha? Sa bali nga minan tibiyag da ita. Ngam saan da ka di ama panunot nga isuda ti makagapo? Iso ang nagabrudak? Kaniso ang nagbayagak ang nagtrabaho iti balasiw tao? Bay amon, ti importante natulungam dagiti kakabsat mo. Nasaya atan ti biagda. Saan ka kadi maragsakan iti dayta? Maragsakan akmat Maribel. Iso na lang. Tadi mo maikat kanyak ti mangrik na. Gapoy ti kastong ipakpakita da. Kasla sandak mo ti nakasapulan. Ala, bay amon. Saan mo na panunuton dayta? Anya ti amom. Amang ano inton madamdama. At dadanto amin nandito'y balay. Maribel, dandani man hindi pa nagsublik ijay Dubai. Wan nga rod. Nagbiit at talagang agrabas ti aldaw. Panawan na kami manan iti anak ta. Di kagdanag. Lepas saklangan di mauda kontratak, agawid akton. Awan mo tanti sa bali nga obligasyon ta. Isa makaurnong tan iti pangrugyan tayo. Katag for good akto mo dito eh. Wan lakay. Katagan nagkakanayon Urayan mi ti panagawid mo. Kan saan na masapol at trabaho ka at trabaho. Ag day off ka mo tapno makarelax ka. Di kagdanag bakit? Tantandaan ak dahi tanging bagam. Nalpasan dagiti panawan ano mabalin kat aramidak nga aldaw ti rabi. Tapnawan lang ti masayang nga oras. Mabiit laang alumabas ti do atawan lakay. Di tay mapupuutan. Adakan ton ditoy. Kat agdadan na tayon ton iti agnanayon. Nagunag mo tanday taasin na ay, Joel. Pasensyakan Maribel. Diyak la malapdan ti bagik. Makapasahir ngamin itirik na. Kasla saan da ko nga mamudag iti kakabsat ko pinagadal ko. Joel. Ngam di kagdanag. Tadyak pa iluyos iti kasto erik na kita. Saan nakapaatiw bakit? Masapol a pasaya atak mo tibiyagyo nga aginak. Tibiyag tayo asang kapamilya. Panunutuklatan anasaysayatan asyak ti nakatulong. Ngam syak ti tinulungan da. Nasakitanak iti daydi a panagawid ko manang Emmy. Nasakit amarik na kan makita, adagiti tao a sinuportarak, kan makagapo no apay a nagtrabaho ak iti adayo a lugar, kat kaslaawan anyaman kadakwada ti panagawid ko, kalpasan tinumano atawan a kaawan ko iti pagilyan tayo.
Jakmat ket di agururay iti anyaman asupapak ti inaramid ko. Kayat ko lako maamarik na amaragsakan damet iti daydi a panagbakasyon ko. Amaragsakan da nakakita kanyak. Pudno ang nagpakita damet kanyak ngam jakmarik na ti iliw da. Kasla pa sa komplemento laeng ti umayda idinagawi dak. Naimbaglaangan taada ti asawa ken anak ko ang nagiparik na kanyak asulit ti panagsakripisyo ka nagtrabaho iti adayo a lugar. Itamanang adda akmanan dito'y Dubai, ngam ururayak laangan amalpas ti kontratak. Taag for good ak tumeten, tangay addan na urnong ko apara iti pamilyak. Daytoy ti padas ko manang. To'y pagayam mo, Joel. Joel, pagayam ko, bilibak iti kinasingpat mo nga anak ken kabsat. Tatimay sa kang runaan ang makagapo iti panagsakripisyom nga agtrabaho iti balasiw taaw, kat ti maipaay mo ti pagkasapulan ken mapagturpos mo dagiti kakabsat mo. Saan mo man anarik na tinalao sa panagyaman daken ka, ni Apo Diyos ton ti makaamo amang supapak iti kinaimbag mo kadakwada. Sapay kumata aramatan da tinagadalan da, tapno sumaya at ti panagbiag da, tapno saan mo't akailala ti sakripisyo ken bannog mo para kadakwada. Sapay kumatay ti mabiit, makaawid kan, ket makadan namon iti agnanayon ti patpatgam nga asawa ken anak mo. Alakastan pagayam ko, katagyaman na kiti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibiyay. Pintun, mapunas, dito'y lagi. Naglabas asaan kan panubo liday kan ragsa isudat ng waris Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunag. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di. Tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak, adda ipus na apagkaak.
tunggal sumangbay arabii. Adda sumaruno aban nawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam. Nutangaden tayo ti langit. Addalatta na bisked atakyag. Akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot iti dana ti biag. Don't forget to like and share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay kan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anag pailingad itinagan a joy at tagabengget. Ngam sakbay na, intay man pa'y ibasa dagitoy akablaaw. Shout out iti Granada Oliviano Lumaban family ti Solano Nueva Vizcaya from JJ Oliviano Granada ti Kuwait. Pastor kan Bernardino family from Judge Pastor ti Ilagan Isabela. Shout out kada Imelda Velasquez, Marisa, Mangalindan, Kimberly, Nicole Bonde. Mama Alma, Abeng Sagon, Nerona, Buebo family, Tilitak Barangay Buboy, Agno Pangasinan. Laulita kan Namoka family from Aji Lloyd Sagon. Shout out kadagiti Ag Summer Institute, Ijay Batangan, Gonzaga Cagayan, kan dagiti papas sa Kadwada from Kazi Pinagpala. Gangano family from Roseanne Fernandez ti Binalonan, Pangasinan. Atanasio family ti Talang kan amin na taga Zone 1 Talang from Nining. Daddy Ben kan Mami Criselda from Benimar, Rapakon. Gani Matusalem, Jeneline, Kimberly, Lady Len, Elsa kan Mary Ann Matusalem, Inang Lourdes Matusalem from Nelia Limon. Shout out kada Josephine Jose, Linda Pasyon, Lynn Tolosa, kan Melanie Rumbawa. Magnos kan Yashika ti Purok 1 kan 2 Parudon Sur, Apari Cagayan from Cheryl Ortigas. Jeya Camille Paras Primero family ti Barangay Kayasan, Kamiling Tarlac. From Raquel Paras ti Tarlac. Valmonte kan Leda family from Efren Dumpit ti San Fernando, La Union. Lakay ko ni Augusto Bautista, anak ko ada Shanaya kan Django ti Kalipkip, Aritao, Nueva Vizcaya from Mercedes Bautista ti Singapore. Ramirez family ti Paddad, Alicia Isabela. Mamang Josephine, Papang Jessie, Manang Jessica, Manong Junjun from Joseph Ramirez ti Taiwan. Nanang Marilyn, Tatang Romeo Dagan, kastamot da Romel, Arceli, Romeo Jr., Aaron kan Romar from Christian Dagan ti Enrile, Cagayan. Mamang Feli Galaw Rapisura ti Cervantes, Ilocos Sur from Rex Rapisura. Fairy Pale, Destiny Alindayo, Gio Zane, Cloud Alindayo. Harry Bolosan, Rojan Paledamian from Jeyo Alindayo ti San Jose City. Amin na taga 722 Merchandise Rojas from Melon ti Singapore. Shout out pa kada RJ, Jillian May, John J. Orpilia from Lucita ti Dubai, UAE. Novelin Tolentino kan Jeremiah Allen from Victoria ti San Mateo, Isabela. Bosco Aniayan Ambatali, kakadwa kada Brian Calata, Christian Mendoza, Alejandro Recubo Jr., Marvin Alejandro, Piolo Lagi, Alan Lagi, kastamot na Jem Mendoza, EJ Katembong, MJ Diniega, ti Barangay Alicacao, Kawayan City, Isabela, from Vivencio, Mendoza. Intay nga rodon ituloy abasaan ti surat ni Joy. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo amin amang bukbukal iti Ferds Caballero YouTube channel.
Kastamat ng dagiti padak ana ayatamang tartarabay, kadagiti maikikan biag apadas dagiti dumdumngag. Adamot padas kumanang akayat ko nga ibinglay, kat sapay kumata mapili mata maidrama. Taamok ang makaibati iti adal kadagiti dumdumngag. Iliad naklaangan manang itinagan a Joy at agabengget. Pimusa yan ti amak, iso at imang papaadal kanyak kat ni manong ko. Agargar din ni manong ko manang kat iso ti pangalalaan na iti gastos para iti panagadal ko, kan kadagiti masapsapul mi iti inaldaw. Ison ti nagserbi a breadwinner, manipod awanan day di tatang. Iso nga to ti arapaap na para kanyak, tapno sa anak kano a maipadakan kuana, nga inaldaw a makigamgam mulo iti daga. Barupay ni manong kumanang. Di na pa'y kano kayat ti mga sawa, aging ga sa anak pa'y anakaturpos iti kolehyo. Tapno na sayod ti amin, rugyak man nga rod manang ti agsalaysay. Pingawan pa ni Manong, sumipngotan Ay, di magasta iti balay ni Boy. Ta pagsaritaan da ka no, ti ibiyahe da maapit iti garden ni Manong mo. Kasta ka din, Nanang? Agapit man gaya man ni Manong no kasta. Wen, anak ko. Napyala nga at daigaman na para gastos tayo. Kasta mo't ti para iti panagadal mo. Mayat nga ro no kasta, Nanang. Ay, wen gayam. Agpabagyo ka man gaya mo nintun bigat. Wan nga rod, Nanang, masapa ka agbiyahin ton bigat. Ala, orayan ta nga rod ni Manong mo. Kat ibaga mo no niya dagiti masapul mo tapno maitudnan. Sigurado nakasagaanan titid na kan ka. Amumutan no maipanggap iti panagadal mo. Kanayo na nakasagana ni Manong mo amang ipaay iti amin nakasapulam. Wan, Nanang. Ay, sige nga ron. Inak pa isagana dagiti daddo mga awit a kinton bigat. Kabayatan nga ururayan tayo ni Manong Lito. Nakasagana ka din dagiti awitom ngagpabagyo yung ton bigat ading. Wan, Manong. Ikagumam ta agad alading ko Malmalpas man ti may sa semestre. Manong. Agadal ka na imbag. Amumot aday ta ti tarigagay mi kan ni Nanang. Isong ikagkagumaan mi ti mang paadal kan ka. Wan, Manong. Di ka kumapumadpada ka dagiti madamdamag di nga estudyante. Ajay lagpalpaliwawong tar-aramidan day di bagyo. Kapo siguro tawan ti mang banbantay kadakwada ke aramidan nalatan ti amin na kay kayat da. Oy, sa anak mo to kasi, Manong. Igagaid punto pa iti agadal. Rombang laeng. Panunutom ajak pidpidutan lang ti kwarta ngayt itad ko kan ka. Wan, Manong. Di ka agdanag. Agadala ka na imbag. Biyahe manan ni Joy, anak ko. Wan, Nanang. Naitad ko mo ti pagbayad na di pagadalan. Kasama ti allowance na. Kanti pagbayad na ti pagababangan na. Ay, dakkel manan akantidad ti intad mo, anak ko. Mala, anusa mapagadalan di adim. Wan, Nanang. Isungor nga aramidak ti amin. Tapno maitad ko mo ti amin nakasapulan na iti panagadal na. Masya nakarod kan anak ko. Si kanti nang ibaklay iti responsibilidad me iti day di amam para kani adig mo a Joy. Kaya't kung kami na makaturpos ni Joy, Nanang. Tapno agbalin ana sa ati masakbayan na. Sana kas kanyak, nga agnanayon latan nga day ti garden.
Ikararag ta makaturpos ko mati adim anak ko, kat makasapol itinasaya at apanggadan na. Sigurado day tananang. Isungord atunggal adadawatan na kat ipaay ko adagos. Tapno saan mo't maupay, kan saysaya atin na ti panagadal na. Uy girl, simangpot ka magkaya mo. When friend, adagayam awit ko anak tang dita, mga lakan to Amo ka paboritom dagiti natang nga agapoy di lugar mi. Syempre. Ay, Juan, kumusta mo ti panagbakasyon mo iti manungal daw? Okay, mat. Boring friend. Ha? Talaga berberukan ti bagik ti banding tayo ng agbabarkada. Ay na, kanahin nga rin adamagan dagiti barkada, tano ka kano sumangpot. Kung nagtumot nga min na di ka nagkawit nga nagpilit ka mat. Masapol nga agawidak tapno maalak ti allowance ko. Kasta mo ton ti pagbayad ko di pagadalan kan bayad ti abang. Sa bagay. Anya nga, rumor tayo mananintan na rabi. Amo ka kaili mong ti aginom. Naibagamon. Jakmat mabalin ti aginom ije balay. Ang mga no papispisan nak ni manong ko. Ti amo dangarod kat jak amo ti uminom iti arak. Di dala mo, asi ka ti kalaingan niya aginom iti arak. Ala, kontakan nga rodon dagiti barkada. Tarumwar tayo inton rabii. Narigat ti panagbiag mi manang Emmy, ngam ikagkagumaan ti kabsat ko ti mang paadal kanyak iti kolehyo. Nagaba nga kiti syudad ti Baguio, kat kadalawas nga agawidak iti lugar mi, iti probinsya ti Benguet. No daduma kat saan pay, iso nga awan nga rod ti nakabantay kanyak. Maaramid ko amin na kaykayat ko. Tunggal maalak ti allowance ko, rumor kami kadagiti barkada, kat nabarte kakton no agawidak iti boarding house ko. Saan nga amo dananang kan manong ti kastoy nga aramidak? At dapay dagiti kanito nga aglangan nak iti klasek, no masobraak ti imminom iti arak iti karabyan na. Kanayon abaga anak ti boardmate ko, ngamjak ingkaskaso manang. Agingga iti may sa agundaway, anapan kami iti may sa bar, adda napasamak, ajak pulos ni namnama, manang Emmy. Anay ko, nagsakit ti ulok. Ado nga min tinainom ko'y dirabi. Sa dinutayan ko, anak mo ti boarding house ko. Diyos ko, lamo-lamo ak. Sa lugar ti ayan ko. Kasano nakadano nakdito awan na pulos ti malagip ko. Ayan dagiti kakadwak iti rabi. No dya kang bitot, silad ti may sa hotel to'y ayan ko. Asino ti kadwak ka naturog dito'y itinagpatnag? Asino ti nang idadanas kanyak? Talaga dyak malagip.
Awa na pulos ti malagip ko kadagiti na pasamak. Talaga na blackout tak gapo iti kaado tinainom ko. Tinasayaan. Agpalos ako na kat pumanaw ako dito eh. Agdiretso kita yan ni Mandy. Iso ti pagsalud-sudak may papan kadagiti na pasamak idirabi. Girl, nag-enjoy ka kadidirabi eh? Anya nag-enjoy sa asawam. Isa sinarak ka, tapno amwak no apay nga adak iti dayja a hotel. Ha? Kasano anak kadano nakijay? Anya? Di maamu? Ala girl, kitno da na maamu malalaki di bari dirabi eh. Iso ti kadwa managinom. Si Mina kayo pa'y nga ron iti lamisaan. Anya? Yes, girl. Katidagawit kamin, aw-awisin da ka. Ngamdi kasi murot ka da kami. Kunam, tay jaya na lalaki ti mga itulod kan kay di boarding house mo. Isungay mo na kami na nagawit. Apay a pinanawan dak. Apay a didak pinilit nga nyawid. Kasi napilitan da ka. Kat apain na kami mata ni Dirabi. Napilitan da ka. Kan may sa... Kung na di lalaki anam-amom, nga iso ti kinasangong maginom, nga iso ka nun, ti makaamukan ka. Ay, Diyos ko. Ginundawayan nak, friend. Awan na pulos ti malagip ko kadagiti napasamak. Sakit iti nakariingak. Awan mo't tunday di alalaki iti nagturugan mi a hotel. Oh my God! Lukas ta? Tinarayan na, tinaramid na kang ka, girl. Talaga akasta, friend. Allah! Sapay di tayo amo no taga-ano dahi dyan lalaki. Tapa nagkita ngamin kan kuwana, kat dayo lang dito ay. Ano na dyan napasama kanyak, friend? Ay. Gapo iti nalao sa bartag ko. Kompormila di tanti na sumsumok ko. Anya pala tararamidam? Pwede ka pala mapanagpili iti si daam. Mabisina kuan. Kasla, jak pa'y mo't mabisin, friend. What? Kat na aldawan ni. Madamdamalaang, ang klase tayo manan. Kan may sa, di mo't dito iti paborito makarinderiya, apang panganam. Isungarot nga oras siya kat nagustuak matan dito ay. Kasla ngamin rurusukan nak. Ha? Kasla jak kaya ti angot agiti makitkita kamakmakan. Anya? Oy girl, kaano pa yakas na ti marikrik nam? Medyo nabayag mo to na. Jak nga ron maawatan ti bagik. Kanayon akastoy tirik na tunggal makariingak iti bigat. Aglaladuta ka kanayon. Kanudan tuma. Makabakbakwarak pa eh. Anya? Hala, amangan namasikog ka. Anya? Kaano pa dyan na uda pa nagbinulan mo, girl? Ha? Ni, wala paiso. Sa anak ang nagbinulan iti kanlabas. Ha? Ururayak nga rod. Ngam aging gaita katawan pa'y laang. Angam, kasano kumamot nga agsikugak? Abay, nalipatan mo, hindi napasama ka na kayo iti lalaki, adi mo am mo, akadwa man nag-hotel? Oh my God! Ang mga nagbunga, di pa nang gundaway na kan ka, girl! Anya,
Saan? Sana mabaling nagsikugak? Sigurado agura anak ni Manong ko. Tapno makasigurado ka. Mapantalangan nagpa-check up. Masapul ang maamuam no apay akasta ka na yun ti marikriknam kadagit tinapalabas nga aldaw. Garang gandyang ka, babae. Kunak no agad adal ka ngam sa balim at gayam ti inararamid mo dya bagyo. Ita, nagawid ka masikog? Sino ti ama ti sikog mo, anak ko? Diyak ka mo, nanang. Manong, diyak ka mo. Anya? Kasano di mo amo? Nagpasikog ka iti di mo mo ang lalaki? Ita, asino nga rod ti mangitak na ti kasta na pasamakan ka? Pagkawanandak, Manong. Nanang, ginundawayan nagtimay sa lalaki anam amok lang iti bar. Gapoy tinalaw sa kinabartag ko. Diyak na pumunta na si Moro takgayam kan ko na iti hotel. Kat napasamag ti diyak ni namnama. Hindi makaringak iti kabigatan. Awan mo tanday dya lalaki. Anya? Kat manipod iti, diya ko nakit-kita pa'y. Kung nadagiti gagayem ko nga amangan kanunudayo lang iti bagyo, kat nagsublin iti lugar da. Ay no! No saan ka lang at masikog? Nalabit ang nakabil kan. Di mo pa'y pinanunot mo ti sakripisyo. Ayat ko lang nga makatorpos ka. Diya kung pinanunot ti bagik, tapno makaadal ka lang, Joy. Hustohon, anak ko. Adalitan, tinapatag, nagawid dito iti adim. Kat saan ang nagpanunot iti dakas maipanggap iti sikog na. Da kayon ti makisarita iti dayta babae nanang. Namimpinsanan ang naupayak. Narpuugan ta arapap ko para kan kuana. Isa manipon ita. Di mo namnamangan natulungan ka pa'y, Joy. Makaammo kamatan iti bagim. Nagbunga ti pananggundaway kanyak ti lalaki, anaam-amukla ang itimay sa abar manang Emmy. Diyak ni namnama at imay sa akam mali an aramid ko, kat agbunga gayam iti panakarpuog ti arapaap ko. Kan nakaro apan nakaupay ni manong ko amang papaadal kanyak. Agbabawi akman ngam naladawan ti amin manang. Kalpasan day di a semestre, nagawid akon iti lugar mi, kat impudnok tinapasamak kanyak. Kasta unay nga ungat kanyak ni manong ko, manang. Ngamjakon si mungsong bat, taamok asyak tinagbasol. Ninanang tinagserbi asadag ko kadagidi a panawan. Amok anasakit mat tinakam na itinapasamak kanyak, ngam nagtali na ti suportana, kabayatan ti panagsikog ko.
Naglabas pa iti aldaw, aging nga iti impas ngay kon ti bunga, ti pananggundaway kanyak, ti jak am-ammo alalaki. Nagpasngay kan anak ko, kat agyaman nak iti Diyos, tanasalunat kayo nga agpadpada iti anak mo. Agyaman akmat nanang, tadidak binaybayan, kabayatan ti panagsikog ko, nga aging gay ti panagpasngay ko. Agyaman akmat kad ka, Joy, tauray no di mo kinayat tinapasamak, di mo pinagpanunutan iti dakes ti insikog mo. Uray jak am-amo ti ama ti anak ko, nanang. Mariknak tinalaos a panangipatag ko kankwana. Kastoy kayam tirik na ti agbalin amay sa nga ina. Uwan gayam, nanang. Ni Manong ngay. Amuna ka di anaganaka kon. Ay, naibagak batan anak ko. Nga maamumatan ni Manong mo. Makumikom iti garden na. Amoklatan, nanang. Kagurguran akpailaang ni Manong aging gaita. Ngamjak mababalaw, tanadagsan ti basol ko kankwana. Saan ka nga agpanunot iti kasta anak ko? Amo ka bumaaw to batlaang tigurakan ka ni Manong mo. Italaang dayta, tanapasakitan iti husto, gapo iti napasamakan ka. Sapay la ko mga rod, nanang. Nagrikat ngamin ti kastoy. Jay, may sa abalay ti pagnanaudan tayo. Ngampulos adinak pagunon yan ni Manong Lito. Basta arabidem laeng ti amom anasaya at anak ko. Di ka gumurgura ka ni Manong mo. Kasaritam latta, uray san na ka akasasao. Talaga kasta ti aramidak, nanang. Aging gay ti mapakawanak ni Manong. Kat maaklon nan ti kaanakan na. Lito anak, nakaruwaran di ade, medyo ospital. At dito ibalay ti kaanakam. Nasayat mat nanang. Katanya ngay. Imanay ka ditintad ko pagbayad di ospital. Uwan anak ko, katagyaman ak unay. Amo kasan mo mutlaang akabailan apapasan di adem. Nanang. Ngem amo ti adem nga aging gaita, kat kagurguram pailaeng, gapoy tinapasamak ken kuana. Saan mo mut nga minapagtimtim kan? Oray kasarsaritan na ka, di mo pa isungsungbatan. Aging kat kaano ka di amapunas ti guram iti kabsat mo. Nanang, saan ko akagura ni Joy? Ti kagurak kat ti inaramid na. Di na painit kan importansya mo dagiti sakripisyo para kan kuana. Isabay bandak pa lang, nanang. Total, jak mataltalikudan ti obligasyon ko kada kayo dito'y balay. Nanang, kabailan nyo kadingaw awiran ti apo ko yung agmaymaysa? Ha? Nay, apayakas ta ti damdamagam anak ko. Kaya't ko kumatiag trabaho. Tapno ada mausar ko para ka ni baby. Kan makatulong akmatan kada kayo dito'y balay. Ay, kabailak anak ko.
Saan mo ta narigat nga awiron, ta saan pa'y mo ta magmagna? Ngamsi ka ti pampanunutak. Kabaalam ka di anak ko. Kapilitan na paray ti anak ko, nanang. Diyak kaya takanayin latan anam na maagtagga po ka ni Manong Lito. Nakababain mo ta, nanang. Sigurado ka, anak ko. Oo, nanang. Awan di diyak kabaalan nga ramidan para iti anak ko. Ita, marikdamot siguron. No apay at arigagay mi kan ni Manong mo tinarimat a masakbayan para ken ka. Saan akayat ni Manong mo nga agrigat ka? Ang manya nga ron, kat kastamot ti pinilim abiyag. Nanang. Bala, aramidam do adya ti pakalagaan na anak ko. Ada aklat ta ditoy, anak kasuporta ken ka. Anak, nakastrukan iti trabaho ni Joy. Nasayat mo't nanang. Ngam kabailan nyo ka di nga awiran nga agmaymay sa anak na. Ayun, anak ko. Ni Joy mo ti agaramid amin na trabaho dito'y balay. Nasapa nga agririing, kas mapaliiw mo mat. Aramidan na amin na trabaho dito'y balay, sakbay asubrak iti trabaho na. Iso nga awanan ti adupay nga aramidak. Kabayatan ti oras ti panagtrabaho na. Nasayat mo't nanang. Ngam na dayawat na kada kayo akwarta. Alain nyo. Tap na muna ti rigat ti manggad. Ngam saan nyo kumagas-gastusan. Ornungan nyo. Taag pa ay tumot lang para kadakwada nga agina. Ay, agyamadak anak ko. Amok nga uray gumurgura ka iti adem. At dalata na italimang nga asim para kenkwana. Ngam pangasiyo tadiyo dakdakamatan kan kwa na day tananang. Bayan yung agtali na iti panunot na at talagang awanan ti bibi ang kukunkwa na. Anak ko. Kasi tinakunakon. Ornungon nyo na daman itid na kada kayo akwarta tunggal agsweldo. Tap na dan totoo sa rin na. No bilang mapanunot ng ituloy tumutlaang ti panagadal na. Anya jay ko namga ibagam kanyak, anak ko. Nanang, adamot tan ornong ko. Iso kayat ko mga ituloy ti panagadal ko, kabayatan ti panagtrabaho. Ha? Ay, kasano da ita, anak ko? Imanugot ti amo kiti pagtratrabahwak, akisayak ti oras ti panagtrabaho, tapno maituloy ko ti panagadal ko. Kat imanugot mo't nanang. Naimbag man tay manugot, anak ko. Dayta kano ti kayat nakadagiti trabahador na nanang. Jay adda arapaap na itibiyag. Iso ang madadaan kano amang suporta, uray asino kada kami ti kayat naman ti agadal. Ang musika ti pampanunutak, anak ko. Ang mga numarigatan ka. Agawir ka pa'y iti anak mo iti rabi eh. Sana bale nanang tadakkelan ni baby. Saanan anarigat nga awiren. Diretso matan ti turog na itirabi, basta nabsuglakit di. Ngam, da kayo ati pampanunutak nanang.
Kaya tsuka di ang mangala tayo iti katulungan nyo amang taripato ka ni baby. Ay, saanan anak ko? Diyak tumutla ipyar ti sa balay ti apo ko. Siyaklatan, tutalawan mo ti ado at trabahok dito'y balay. Tas ikamot ti makad ado ang mga aramed. Agyaman na karod no kasta nanang. Ano sanda kami nga agina? Ika gumaakmot nga ilupas ti panagadal ko. Tapno makastrekak to itinasaysaya at trabaho. Mayat na ita na panunot mo anak ko. Ika gumaam da ita, tapno maisaganaam itinarimat ang masakbayan ti anak mo. Kandi ka agliway a dumawat iti panarabay ti Diyos. Kat agyaman ka, kadagiti parabor nga ipapaaynaken ka, ken iti anak mo. Intuloy ko nga rod ti panagadal ko manang Emmy. Kat jaknam namaan nga idi agen rolak adda inyawat ni nanang akwarta. Inurnong nagayam dagiti ininted ko kenkwa na atulong kumaten ken ni manong ko, ta isukat nga rod ti agasgastos para kadagiti masapsapol mi. Impudno ni nanang aday takano ti bilin kenkwa na ni manong Lito. Nakarkaro manen ang nagbalinak nga inspirado amang ituloy iti panagadal ko, taamok nga inot meten ang mapunpunas tigura kanyak ni manong ko. Itamanang dandani akon agturpos, kat inot meten nga agsubsubli ti sigod alinangan mi nga agkabsat. Ditoy anapanaknakak adinak gayam tinalikodan ti kabsat ko. Nagtalinaed ti suporta na kanyak, uray kadagiti panawon a ginuranak. Kat iti umadanin a panagturpos ko, isagot ko iti kabsat ko ti diplomak, kas pang subad ko iti ado a sakripisyo, ken tulong na kada kami iti anak ko. Daytoy iti pakasarita ak manang, toy pagayam mo, Joy. Pagayam ko a Joy, maragsakanak, taka maudyanan na, matungpal matlaangan ti tinartarigagayan para ken ka ti kabsat mo. Ti makaturpos iti panagadal mo, tapno matunoy mo dagiti arapaap mo para ken ka, ken para meten iti anak mo. Nagasat ka, tada kabsat mo asaan anang talikod ken ka, nga uray anyapay tinapasamak ken ka iti kalabes. Tay ko na nga roden, awan ti sabali akamangan ken makatulong kada tayo, no agkasapulan tayo, no saan at ipamilya tayo matlaan. Sapay kumatag tultuloy tinasaya at alinangan nyo iti pamilyam. Alakastan pagayam ko, katagyaman na kiti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibiyag. Gintun, mapunas, dito'y lagi. Pagiti, naglabas, asaan kan panubo. Liday ken ragsak, Isus.